Hingga Lur sehat kabeh, muga sehat, akeh rezekine, lancar rezekine, aku yo ngono. Oke, video kali ini arep unboxing pompa PCP GX dan Mimis CFD Heavy. Langsung buka. Oke, pertama saya buka Mimisnya. Heavy Diablo GSP. Lagi pompa PCP GX. Iya nih, pegangannya titik selang pompa selang terus apa ya, cok-cokan kunci kene oil iki klep kunci L karo ini kudu manualku. Nah, ini kompani. Ikatan model kupu-kupu kumpul. Oh iya ini Kompo GX kiriman dari Jenny Bendil atau Mbah Bendil.
A few moments later. Ini untuk mimisnya Exact Heavy GA Blue 10 gram, 34. Coba kita lihat, jadi tidak lengkap, tidak sesuai spesifikasi. Api gitu. Kita coba ini pompa langsung ke senapan. Coba langsung senapannya. Angin didalami se 1200 km. Si 1300 coba kita pompa. A few moments later. Oke, ini sudah 2500, tadinya awal pompa 1200, sekarang udah 2500. Ini kita buang anginnya dulu. Oke, lalu ini lepas. Oke, udah selesai. Ini bagus. Oke, sekian video dari kami Regunero, dan ketemu di video selanjutnya. Terus jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Oke, sekian video unboxing dari saya. Ketemu lagi di video selanjutnya, berburu lainnya, apa unboxing lainnya. Terima kasih.